mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, Miyerkules, Mama Mary tabi, aldaw kan sa itong mahal na inang Santa Maria. Sa 12, Mayo taon 2021, dahil makalingaw tabi, magpasalamat sa mahal na ina sa iyang oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Taon-taon po, Our Mother Perpetual Help Novena, alas 5:15, live po yan sa DZGB AM. And siyempre, sa muyang official Facebook page, DZGB News Online. Kami po nangungumusta asin nagre-respeto na naman sa gabos na miyembro kan sosyedad asin familia kasabayan sa muyang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon diretson panarig asin pakimaherak sa amang Diyos na malampasan ta na ining pandemya, mabulong na ang mga may COVID. Sin kitang pigbibiyayaan kan maray na salud, day man maulakitan, imagamit ta ining karahay ning salud susud sa kamautan ka sa tong kakurangan. May pigmemerienda lamang tabi kamo dyan, nag-iimbitar ang tingog kan pa kaya ng Bicol Target. Mantang kamo nagtitimo-timo o nagpepreparar kan pamanggihan. Sagud kitang alas 5 an hapon, mag-uri restorya katuwang ko dyan sa luwas na sa kuyang pag-iriba, si Pading Al, kompareng Jomar, kompadreng Jimmy, 1st, 2nd, and 3rd districts. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, si Luwens Barzena. Sa Manibela yaon dyan si Henry Boy Mata. Technical control lang sa kuyang kompadre, Pading Nal Day Baldo. Yan, maray na hapon dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Kumusta lamang tabi ka mo dyan sa Jigs Baldo Welding Shop sa Dap-Dap. Sa newsroom, diretsoan pag-inirib kan mga istorya sa lado lokal, nasyonal, pati na po internasyonal. Ang samuya pong pag-iriba, mag-araw kaning oras, News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man po ang samuyang News Manager Mardela. Sa Production Center, ang anghel ng DZGB. Ang AM ng DZGB AM, Angel M. Mustaza. Yan. From Cagbacong, Legazpi City, Philippines. Siyempre, sa IT Tandem, si Richard asin si Arven. Ako po, ang sa indong pag-iriba, ang Public Information Officer ng Bayan. Pio Fernandez. Kumusta lamang Legazpi Albay Daraga. Arayin hapon man sa mga nakalagon sa DZGB News Online, worldwide, netwide, on air sa DZGB AM, province-wide, region-wide. Imaging supigabot kan sa muyang pwersa sa luwas kan Kabikolan. Diretso na po kita kan sa tuyang mga pag-uri-uri istorya dyan sa luwas muna aramon ta ang bulos kan informasyon. Yan o. Nagsisignal. Yan.
Aramon ta, kumpadreng Al, marhay na hapon. Go ahead. Napon, pare, day mawaran paglaom. May babalik man giraray, ang kaugmaan sa Magayan Festival, kung maging normal na ang kabo sa COVID, at least baka lamang sunod na taon. Yan ang mensahe ni Gobernador Alphonsus Bitsara, duman sa mga nag-iidaw na nawara so Magayon Festival dahil yan kan ining pandemyang COVID na kutana. Ngunya na Mayo, nasa ika-23 ng taon na selebrasyon kan Magayon Festival. Binuunan ini kan 1999 pa, panahon kay ito ni Gobernador Bitsara, kay ito karangahan pa yan na naging Magayon Festival. Saro ini sa pinakadakulang festival digdi sa Bicol, na bigdadayo na kuta kay ito nin mga bisita halik pa sa iba-ibang lugar dahil kan sarong bulan aros na kaurugmaan bilang pagrumdum sa kultura asin pagkasararo kan mga albayano. Alaga dahil sa pandemyang COVID, paramientras ining sinuspindi. Alaga nagalaom ang gobyerno provinsyal sa pangilap ni Gobernador Bitsara na maabot ang panahon, may babalik man gyara ini para sa turismo kanalbay dahil dahil man pwedeng haliw niyan basta-basta. Parte na ini kan kultura na nakaka-inganyarman, lalo-lalo na sa mga bisita kanalbay. Roger Copia pa de. Yan pa ang informasyon digdi sa Albay District, Al Armario, DZGB. Salamat kumpadreng Al sa bungkaras kan istorya. Hali dyan sa Albay District. Sige, taod-taod ta pag-uri-restoryahan ta daw yan na report ni Padingal. Mientras tanto, nagsisignal ban duman sa tercer distrito Kanalbay. Pading Jim, go go go. Bako man may kinaraman sa COVID an ikinagadan kan 30 anyos na fire trainee digdi sa kawa-kawa sa Tuburan Ligaw. Arog kan inot na nagadan tabi pa de in relasyon man sa problema sa kidney. Ang kausa, susog sa informasyon, follow-up na nakalap kan DZGB News sa Laog kan Training Center digdi sa nasabing lugar. Matatandaan magkasunodan na insidente, may nagadan digdi, medyo ani kinakahadit ka na mga opisyal na baka nalaog nin virus digdi kan na day panaisihan kung ano ang kausa kan pagkagadan ka na sabing ikaduwang insidente. Kaya isinagibo ang antigen test sa sobra pa sang gatos na fire trainee bilang resulta tabi pa de sampulo nagpositive. Sa ngunyan, for swabbing na mga ini for confirmatory. Nainot kani ang mga opisyalis kan BFP trainers kan Bureau of Fire nagpa-swab test ang resulta anas negative. Susok digdi dahil maghadit ang mga magurang o kafamilya kan mga yaraon digdi sa Laog kan Training Center sa pagsabing alaga man ang mga ini kung sa iniguaman digdi in assigned na nurse intention para in kaso may mga kakaibang pagmate ang mga trainees magapantulo sa first aid. Mientras tanto, kaso bago, ang bagong destino digdi sa Bicol na BFP Regional Director sa persona ni Fire Superintendent, Senior Superintendent Ricardo Perdigon Casalida, ni dating Regional Director Renato Capos, pagkatapos kan personal ng kortesiya kay Congressman Fernando Didi Cabredo, asin na naghuron sa duwa manungod sa mga pag-upgrade sa mga training facilities didi, nagdiretso na initabi pa di sa training center. Nakipag-hi hello man ini sa harayo sa ng distansya sa mga opisyalis and trainees didi sa Bureau of Fire sa kawa-kawa. Partikan social distancing, dahil man ini nagranit. Bahali pa sa naman ini duman sa Metro Manila. Roger, di ano kumpadreng Jim, official na statement na yan dyan kan BFP Training Center Ligaw na itong suduang nagkagaradan na trainee primero bako por dahil sa infection kan COVID-19 over. Base sa tuyang masasarigan na source, yaon sa sirkulasyon tabi pa de,
sa training center, although habo man magpaluwas ka na sa iyang ka na sa iyang pangaran, that's supposed to be dapat na magpaluwas ka ni iyoan yaon dyan sa regional office and information officer and question ta nahadit sa mga magurang dahil pa man gayod na kukuakan sa tuyang mga pag-iriba dahil pa man nagpapaluwas nga ni gayod and region kaya digdi na lang niya to pinagkuhaan informasyon base sa tuyang informante tabi pa day. Roger Kopya. And ikadua, ang ipinagtuturo na kausa medically is problema pareho itong duha sa kidney and ikinagadan. Over. Kidney, opo. Bako sa COVID. Ano ba? Coincidence or what? Dahil ta maintindihan. Kaya puhan siguro kani haro hararumon an pag-uugid kon. Although dahil niya ito nahiling so itong medical report. Pero iyan ang nagluluwas di kitabi pa din na pinabot sa satuya. Roger, taigo nga ni kitang nakukuang alingas-ngas idtong so ikaduang nagadan garida ida ipinagre-release pa so far so medical records yata kung igwad yan sa Bureau of Fire Protection na nasasaray na medical records card. Ito bagang so records gayud na bago siya nakalaog sa training sa Bureau of Fire na ipinagsumiter gayud dyan o ipinagkondukta man sa examination medical dyan sa BFP. Ang punto dibistakan sa source niya to dige. Na supposed to be unregion an official na mapaluwas kay ni. Ang pigpapaluwas niya to unofficial initabi pa de. Daan gusto man sa kaniya digdi sa training center. Nasindaan na pagpapara hanapan kan mga magurang natural kapamilya ano na nga yan simpre digdi sa mga kininda alangan man ipagparaturo-turo mi ngaya kaya sa pagi na lang kan DZGB at least may paabot mi ngaya although unofficial na mapaluwas kay ni regional office kan Bureau of Fire. Roger, kopya po paditabi. Sangon yan oras na ining manungod sa latest itong 10 na trainee antigen test ito, i-confirma initabi pa rin once na magluwas itong swab test. Roger. Ngunyan, pag nakaluwas na itong swab test and maging negative ka boss, saka na makakabalik sa normal ang proseso kan training digid, duro-diretso na aninsayo kan mga trainers. Roger, kopya pa di. So ining 10 na nag-positive sa antigen test, separado na sinda isolated over? Igwa na ito ng health proseso protocol na pigpapagibot. Ang aning gayon na makasalama ko pa kita. In kaso may mag-positive doon, totalmente isas ay isolate natural ito ni Kik. Roger, kopya. Sige. Yan tabi pa de, unofficial yan, ang makakapaluwas ka na sin makakapag-confirmar ang regional office ka na Bureau of Fire. Pero masasarigan ni yaon digdi mismo sa laog kan training center tabi pa ang informasyon na kalap niya to. Roger. Jimmy Nasalita, DZGB News. Thank you so much, kumpadreng G. Sige tabi, iyan po hali sa sources niya mo kan DZGB News mismo dyan sa laog kan training center na habo naman ipagpaunang bit. So pagngaran on air, this is just to sabi na nga ni allay fears, haleon ang mga espekulasyones as in kung ano-anong mga paghadit ta day pa man nagpapaluwas sagkod ngunyan so region kan official na statement manungod sa kausa kan pagkagadan kan duwa na trainees kan Bureau of Fire Bicol. So saro taga Sorsogon o saro taga Legazpi. Di nagburutwa baga tibaad ngaya COVID haradit gabos. Ngunyan basado sa sources sa informant kan sa tuyang pag-iriba bako po daw COVID ang ikinagadan kan duwang trainee. What is peculiar in here is parehong sa kidney daa ang cause of death. Okay. So duwang bagay iatulong bagay, primero bako COVID. Ikadua puro sa kidney and cause of death. And another point is
Ano ba coincidence na parehong sa kidney ang ikinagadan or talagang siguro may kamatian na ang duwa na na detect initially duman sa pag-screen sa medical stature kan mga trainees na iyan before na nakasumpa as Fire Officer 1 trainee. Ano? Aram mo dakol iyan pa nonin mga intricacies an araw ka na mga training because ining mga nagtitraining dyan sa Bureau of Fire, miyembro na yan kan BFP. Tanagsumpa na. So ang gabos na mga beneficios accruing to them as civil servants, dapat po yan na maipaabot sa inda kung sinda po kwalipikado na. Kaya arog po yang kaan, yan ang mga cause of death na pinag-aadalan tabi. Ngunyan, nagmamaniugot ang DZGB na ining mga haka-haka, lalo na ining sa COVID, matabangan ta lamang ang publiko, pati na sa pamilya, kan mga yaon dyan na may trainees na nagtitraining, mapulinas lamang ang paghaadit. Although, this needs confirmation pa kan region tayo nang mapaluwas kan officialmente. Ang sabi, bako po COVID ang ikinagadan kan duwa. May mga nagkakadarangog lang kitang istorya, ipigo paabot sa to, gusto daang mako aka itong su familia kan ikaduang nagadan so Tagaligaspi na I don't know kung igwaning medical records iyan dyan managad na nasasaray ang Bureau of Fire kan mga trainees na sa indaman na pinag-screen baga bago maglaog. Garo da ida pinagre-release. Da ita easy ang prosedimento man kaan tabi. Ta siyempre, bago ka baga malaog dyan, igwa siguro man sila ni mga doktor na nag-examine ka yan and so findings man kaan duman kung physically fit iyan, igwa man sinda kaning nasasaray tabi dyan. Buda ko nanon sa indang mga mandit na findings medically, tibaan igwa dyan nasasaray na Bureau of Fire na medical records kan sa indang mga trainees. Daida nakukuha pa o dai ipigre-release daw kan Bureau of Fire iyo man ito so pinagmamaniugotan kan mga kapamilya na makuha itong so medical records na yan. Well, kung igo po kitang makahuron yan sa Bureau of Fire, iisihon ta managad kung ang manungod sa bagay na Kumpadre Jo Mar, standby muna tabi. Madali lang ito, buda nagkapirang hanap buhay. Tayo nabot kita kan oras kan sa tuyang pag-acknowledge, alas 4:28. An oras hatod sa Indokang. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Namibidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda.
pagtabang. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Jemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat ng kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Ang bagong jersey, Mark Kagdiwa. May bagong tapang, Stanley Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings.
outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artists every 4 p.m. Kaya mag-todo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Todo protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na
na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 peso savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 peso savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang bagong jersey, may bagong tapang Stanley, Ringo. Sa One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. GB. Number 1. Nagsisignal na ang Premier Distrito Canalbay. Kumparing Jomar, thanks for waiting. Go, go, go. Good afternoon. Salamat pa din, maray na hapon sa mga pantabay sa kagustuhan kan sarong 13 anyos na daragita na mailigtas kuta na ang buhay kan sa iyang ina. Pati siya lugod binawian maning buhay. Nako. Nangyari ini sa Barangay Labnig kan Panuaan kan Malinaw matapos na makuryente habang naglalaba ang sarong babae na si Asuncion Adaling Bunagwa, 52 anyos. Asin habang basado sa pagkikipag-uling ngunyan sa DZGB News kay Police Major Joe Cardano, Chief of Police kan Malinaw, na ining si Mrs. Bunagwa naglalaba sa paagikan washing machine duman sa luwas kan sa indang harong sa under construction so harong ninda kaya dai makalaba duman sa laog naglaag ning extension wire paluwas isinabit yung extension dangan diretso na duman sa washing machine. Sige ang laba kay ning babae mantang lakmaw na kang tubig duman sa sayang natitindugan dahil nga sa paglaba nawaltak so unahali sa pagkasabit so extension wire buminagsak duman sa tubig. Sus Muriosep. Na kuryente so ina inin si Mrs. Bunagwa na kuryente ang pinakaharan inayaon duman na nakahiling. So akin yung 13 anyos na daragita, dinalagan man tulos kayo ng aki so sa iyang ina para iligtas. Nakasabay sa na kuryente, Pio. Sus ko. Nakasabay na duman, na tuminumba,
nag-agap man kuta na sa ibang tao, nag-abot pa man kuta na so extension wire, pero dahil na, irido ho ng marehalos kayo ng buhay sa duwa, binalupang daroon sa ospital, dead on arrival na sa ospital, Pading Pio. Kahirak. Una, pagkikapakulit ang DZGB kay Police Major Jomay Cardano. Sino pa ano kung yan nung naglalaba itong victim, lalaba, ngunyan may so harungin na bagong pigya under construction. So nagano sin extension wire sa luwas. Accidenting nakadoot man sa tubig, nabiglalabang kay itong babae, itong ina. Then kang nailing ka nga nakuridin si mama niya. Tulos-tulos na tigagapan niya ko si mama niya. Nung yan nakurinti man itong aki. Si Police Major Jomay Cardano at Chief of Police Can Malinaw. Ay talagang an aksidente, kumpadreng Jomar, ano? Oo. Dahil mo lauman eh. Kitang really kay sa iba-ibang bagay, yaong palansa ng aksidente, ranihon sa tatuya. Nagkikitay-kitay so extension wire, may outlet, duman isinaksak so cordon kan washing machine. Tama. Nahulog itong extension wire, may tubig na so tubig nagsusulog pasiring duman sa pigtitindugan kan nanay. Duman tuminulay sa kuryente. Iyon ang ganpade. Nahiling kan aki, nag-akudir si nanay. Wala kuryente paswaki. Ang nakasabay pa di, parehas gadan sa duwa. Uy, ama kon Diyos. Sige, ano? Oo. Nako, sige. So magkamurumundo na pangyayari duman sa Magina, digdi sa Barangay Labnig dyan, Malinaw. Yan pa rin ang dagdag na barata, Jomar Bian, DZGB. Salamat, kumpadreng Jomar, sa istorya hali dyan sa Malinaw. makaherak tago sa puso so aki pig ako deran so nanay pati siya nagadan na kuryente. Sige, doro-diretso kita kan istorya. Nagsisignal pa. Si Ans Galero nasa linya. Ans, go. Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, maski na nga ni padagos pa ang pandemyang COVID-19 na nakakapektar sa bilog sunod ng Legazpi kasi man, diba pang parte kan sa probinsya. Sa giraray na nagpagirumdum mo niyan, ang gobyerno lokal kan Legazpi sa mga Legazpeño na magsunod man giraray sa mga eksistidong ordinansa kan syudad, sining nasa nakaining eksistido na anti-smoking ordinance. Ini matapos na mapag-araman ka na DZGB News na sa ngunyan padagos na bigapakusog kan task force o kaya smoke-free unit ka na gobyerno lokal sa paagiman ka na mga team leaders nila ang kampanya kontra sa pag-sigarilyo sa mga pampublikong lugar. Napag-araman kan DZGB News kay smoke-free unit at Officer Jose Balin na paglibot nila sa mga barabarangay sa Legazpi asin man para maaraman ang magkunsiisay na mga paratiyan dito sa syudad ng Legazpi ang nagsusunod sa sendang mga regulasyones may kinaraman sa bagay nini. Kan mga nakalihis na daw na nanotaran nila na may nagkapirang mga paratiyan sa Legazpi na yaon sa laog ka na 100 meters sa laog ka na radius ka 100 meters harani sa may eskwelahan alaga di ko man ginari ni nagpapabakal ni na produkto ni na tabako. Sigun sa nasa media ng opisyal, maski na nga ni one-on-one in face-to-face classes, dapat na lingagan man kinaraay sa na bagay, dilan sa malinang dali ini asin pagbalgar ini sa ordinansa kan syudad. Pero kaya, igwagiraray ni na nagkapira na sagot sa ngunyan, nagsisikarilyo man giraray sa mga pampublikong lugar, kung kaya nang apodo ng ngunyan, ang gobyerno lokal kan Legazpi na tulos-tulos na porundohon ang nasiring kining sa nagawi. Sa ngunyan panagos, ang pag-monitor kan smoke-free unit kan syudad, may kinaraman at sa siling na bagay asin man nagkapira naman natatawan ng ticket may kinaraman sa pagbayalar sa siling na bagay. Roger. Itabi Sir Pio, ang informasyon pa ay sa City Hall, Ans Galero, DZGB. Salamat Ans, sali dyan sa City Hall.
Gis, bago mag alas 5, kumpadreng Nard, so mga ilalaog mo dyan, tirahin mo na. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Gibi, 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 gibi. Number one. Paano lamang tabi nag-trompeta na ang palasyo? Sa pangarangkan fuerza, pading Jomar, pading Jim, kompareng Al, Ans, Luans, Renz, Manibela Henry Boy Mata, Technical, kompadreng Nald Taibaldo. Newsroom, News Direct Edwin, nakamonitor man News Manager Mar. Angel Mustaza sa production, si Arven Buda, si Richard sa IT. Salamat po kan sa inyo paghinanyog. Ako po si Pio Fernandez, masunod tulos News Direct Edwin, and siyempre, ang novena taod-taod ng mga alas 5:15. Salamat, amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DZGB. Ang sa inyong kadamay.